كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. Дуьххьарлера гӀиллакх шайх Ӏабдул-Фаттахьа дуьйцучу хенахь бах цо, Дала къинхетам бойла цунах: إذا دخلت دارك أو خرجت منها. Хьо хьайн хӀусам чу волуш хилча а, я цу чуьра ара волуш хилча а, فلا تدفع بالباب دفعا عنيفا. ЧӀогӀа тӀе ма тоха ахь, и неӀ юй иза, чӀогӀа тӀе ма тоха бах. أو تدعه ينغلق لذاته بشدة وعنف. Я айхьа хьайн куьйгаца дӀа а ца къовлуш, ша-шаха чӀогӀа тӀекхетар йолчу кепара Ӏадда а ма йита ахь бах, ша тӀе ма къовлийлайта бах, чӀогӀа тӀекхетар йолчу кепара. Масала, чу мох хьокхуш хилча, кхин хилча, неӀ дон гара хилча, ахь и ша тӀекъовлийла Ӏаддича, йоьде чӀогӀа тӀе ма кхета, иза гӀовгӀа йоккху цо тӀаккха. Хьо хьайн хӀусам чу волуш хилча, хьайниг хуьлийла иза, хьенна хуьлийла иза, башха хуьлу яц иза, цхьана хӀусам хьо чу волуш велахь, и неӀ чӀогӀа тӀе ма тоха дӀакъовлучу хенахь, я ша-шаха тӀекъовлийлайта, я чӀогӀа тӀе а ма кхетайта иза. فإن هذا مناف للطف الإسلام. И бакъдолуш и хӀума иштта ахь и хилайтар, и неӀ я чӀогӀа тӀееттар дӀакъовлучу хенахь, я и ша-шаха тӀекъовлийлайтарца и чӀогӀа тӀекхетайтар бусулба дина кӀеда марзаллайна дуьхьал догӀуш ду иза. Бусулба дина кӀеда мерза хилар бохуш долу, бусулба дино гойтуш долчу оцу маьӀнина дуьхьал догӀуш ду иза, цуьнца догӀуш дац иза. الذي تتشرف بالانتساب إليه. Хьо оцу бусулба динца ву аьлла, и бусулба дин ву, хьо бусулба ву аьлла, хьо сийлахь хуьлуш долу бусулба дина кӀеда марзаллайца догӀуш дац иза. Хьо бусулба ву аьлла, хьо сийлахь хуьлуш хилчи, хьайн бусулбаллайца хьо сийлахь хуьлуш хилчи, оцу бусулба динца тӀаккха и догӀуш дацахь, цуьнан кӀеда мерза хиларца догӀуш дацахь, и хӀума дан хьашт дац иза, дан ца оьшу иза, Ӏаддита деза иза. بل أغلقه بيدك إغلاقا رفيقا. Мелхо а хьайн куьйгаца меллиш паргӀата дӀакъовла ахь и неӀ бах, ша-шаха тӀе а ца еттийлайтуш, я чӀогӀа тӀе а ца етташ и неӀ. ولعلك سمعت ما روته السيدة عائشة رضي الله عنها من قول رسول الله صلى الله عليه وسلم. Хьуна хезна хир ма ду, хазаза хир ма вац хьо, Ӏайшас, вайн эла хилла йолчу Ӏайшас, бусулбанехан нана йолчу Ӏайшас, Дела реза хуьлда цунна, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла дийцина долу хьадис хезна хир ду хьуна: إن الرفق لا يكون في شيء إلا زانه. Бакъдолуш, кӀеда мерза хилар, кӀедалла, кӀеда мерза хилар цхьана хӀуманца хир дац, и хӀума цо хаздиний бен. И хӀума цо хаздиний бен. Муьлхха хӀуманца хӀуъу делахь иза башхалла дӀаяц цуьнца. Муьлхха гӀуллакх хуьлийла иза, хӀуъу гӀуллакх хуьлийла иза, и кӀедалла шеца йолуш хир дац и гӀуллакх, оцу кӀедалло, оцу кӀеда мерза хиларо и хӀума хаздиний бен. Муьлхха хӀуманца нагахь санна деш долу гӀуллакх, лелош долу хӀума кӀеда мерза хуьлий, кӀедаллайца деш хуьлий, и гӀуллакх, и хӀума хаздийр ду цо, ولا ينزع من شيء إلا شانه. И кӀеда мерза хилар, и кӀедалла цхьана хӀуманах, муьлхха хӀуманах и дӀадоккхур дац, и хӀума цо талхийний, дохийний, вочу агӀор дерзийний бен. رواه مسلم. И хьадис Муслим дийцина ду. И неӀ дӀакъовларца а догӀуш ду и хьадис. Муьлхха а хӀуманца ма аьлла цо, من شيء аьлла цо, муьлхха хӀума а ю цо юьйцуш ерг цигахь. И кӀеда хилар, кӀедаллайца кӀеда мерза хилар, муьлхха хӀуманца и нагахь санна и хилахь, и хӀума хаздийр ду цо, и дика дийр ду цо, иза тодийр ду цо и хӀума. И дӀадоккхий и кӀеда мерза хилар и. Оцу хӀуманца, беш долчу хӀуманца, лелош долчу хӀуманца дӀадаьккхича, и хӀума талхор ду цо, дохор ду цо иза, вон хилайтур ду цо иза. И хьадис муьлхха хӀуманна юкъа догӀуш ду, олуш долчу дашна юкъа догӀуш ду иза, беш болчу хьехамна юкъа догӀуш ду иза, деш долчу муьлхха гӀуллакха юкъа догӀуш ду иза, башхалла дӀаяц иза. Ур-атталла, хӀинца шайх Ӏабдул-Фаттахь ма-даллара, цунна далил далош, неӀ дӀакъовларна юкъа догӀуш ду иза тӀаккха. Муьлхха хӀума а ду цу юкъа догӀуш. ЧӀогӀа маьӀна долуш хьадис ду иза, адамана дахарехь чӀогӀа оьшуш долуш.